batanyo ambo ka ibu ciek. Tapi jujur jawek yo. Kok buliah piliah mamiliah, ma nan dapek dipiliah bak ibu? Ibu mati lu atau apak suami ibu? Kalau samo tarangan. Ai, ibu, nah, awak dah kan lah jaleh kini tu, ah. Ah, sangan ko karate bapinjam-pinjam. Orang suami istri, Bu, maningga ibu, manangih apak-apak ko kepergian ibu nan nyo tangih. Kalua aia matonyo, satitiak jadinyo, doso ibu-ibu abih. Sabaliknyo, maningga apak-apak ko, manangih ibu-ibu, saembe aia mato ibu-ibu kalua, alun tantu doso apak-apak ko diampuni doh. Akai lah bodoh nah ibu-ibu, kini ibu-ibu doa mati. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Irhamna fa innaka khairur rahimin. Wa tub alaina ya Allah, innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ya Allah fa inna jahilun, wahdina ya Allah fa inna dhallun. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Yang terhormat Bapak Kepala Jorong, yang terhormat pengurus masjid beserta jajarannya, kemudian niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, pemuka masyarakat, nan gadang basa batuah, suruah gondang dalam nagari, ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh baburito. Teristimewa kepada seluruh masyarakat nagari Taruang-Taruang. Alhamdulillah, kita aturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan rahmat dan nikmat Allah, disehatkan anggota batang tubuah kita. Dengan izin Allah, telah dapek kita hadir dengan niat dan tujuan untuk mendengarkan tausiah atau siraman rohani. Mudah-mudahan bisa manambah dakek kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam kita sampaikan buat junjungan alam, pimpinan umat Islam, yakninyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah berhasil membawa umat manusia dari lembah kejahilan ke bukit yang penuh dengan ilmu pengetahuan, yakni agama Islam, sebagaimana yang kita rasakan pada saat sekarang ini. Baiklah, maawali tausiah kito pado malam kini, kambali kito ingat firman Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sadaqallahul azim. Lai ado nan ndak dapek dek apak-apak ibu-ibu tu tu? Ha? Alhamdulillah, dapek sadolah, nak. Bara je ka tasasak awak, bara je ka tagageh awak, tu doa paralu doa tu. Doa namonyo doa sapu jagat. Wah, tu lah nyo sapu sadolah tu, nah. Dan di antaro mereka itu, kato Allah, ado yang berkato, ado yang bermohon, berharap kapado Tuhannyo, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar." Ya Tuhan kami, berikanlah kami hasanah di dunia, kebaikan di dunia, kebahagiaan di dunia, wa fil akhirati hasanah, dan kebahagiaan di akhirat, dan peliharalah kami dari siksaan api neraka. Lai sapakaik apak-apak ibu-ibu itu pintak awak? Berarti awak tamasuak kapado nan di mereka itu oleh Allah, di antaro mereka itu. Berarti kito tu, yo nah? Insya Allah. Berharap bahagia di dunia, juo bahagia di akhirat. Di dunia awak sanang, di akhirat awak sanang lo. Ndak bak rabab urang pasisia doh, Bapak Ibu. Kalau dek urang pasisia, bahasanyo barabab. Anak urang baruang barantai, nak taruih ka indo pulo, di dunia badan lah marasai, oh, di akhirat antah ka baa mangano. Sansai sakaduo-duo. Yo, di dunia badan lah marasai, di akhirat ka baa ko lah. Dek kito indak, Bu? Sanang di dunia, sanang di akhirat. Bialah pitih banyak salai ati sanang. Lai sapakaik awak tu? Bialah pitih banyak, bialah awak kayo salai ati. Ko sudahlah bansaik, pitih kurang, ati susah lo. Entah bedo awak tu nah. Saluruah kito manginginkan iko ko, Bapak Ibu, ingin bahagia, ingin sanang. Ado yang beranggapan bahwa kebahagiaan itu talatak di pitih banyak. Kalau banyak pitih awak, awak bahagia. Kalau banyak pitih awak, awak sanang. Ado yang beranggapan seperti itu, sahinggo tiada waktu tanpa uang. Waktu adalah uang, keceknyo. Baik pagi pulang patang, bantiang tulang paras karingat. Bahkan karingat nan harus dikaluan duo ari lai, dipaso mangaluan kini. Demi uang. Tanyato setelah uang tu didapat, kebahagiaan dan kesenangan alun juo awak peroleh lai doh. Barapo banyak bapak-bapak, ibu-ibu, barakik-rakik ka hulu, baranang-ranang ka tapian, basakik-sakik dahulu, basanang-sanang kemudian. Bialah awak susah kini, tunggang-tunggiak mancari pitih. Dapek pitih dilakian ka aset. Bialah wakatu mudo awak ko susah. Nyo korbankan waktu istirahatnyo. Sibuk mancari pitih, sibuk mancari uang. Dapek dek nyo, dapek. Sabab barang siapa yang ingin dunia, Allah berikan dunia itu. Tabuek dek nyo rumah, tabali dek nyo oto, tabali dek nyo lahan gatah atau sawit sekian hektar. Awak urang kayo kecek awak. Dan awak bapikia, dengan kekayaan itu awak akan senang. Dengan kekayaan itu awak akan bahagia. Ternyata setelah uang didapat, setelah harta itu sudah kita kumpulkan, Allah berkenaan lain. Hei, kalian beranggapan dengan harta kalian akan bahagia, dengan uang kalian akan senang. Nyo kira sakik dek Tuhan. Rumah awak rancak, pakai AC, tapi awak sakik mauni di dalam ni, ado sanang, Bu? Ado sanang. Tujuah pintu, batingkek tigo, tapi diuni dek urang sakik. Pitih banyak, makan baagaan. Ko ndak buliah, nyak ndak buliah. Nyo atur wak dek dokter. Urang sakuliliang mancaliak awak, deh, yo lah sukses si anu tu. Rumahnyo lah rancak, otonyo lah Fortuner. Kalua dari oto tadi tu, katu mato urang mancaliak dia. Tapi tahu ndak urang nan mancaliak tadi, inyo di dalam tu model ko. Di lua rumah rancak, dah nampak di urang, tapi di dalam inyo sakik. Pagi-pagi kalua rumah takeko mato urang mancaliak, ah. Pai ka ma nyo? Pai ka rumah sakik. Langganan dokter. Sakali saminggu tu pai pareso ka rumah, turun dari rumah batingkek, naiak ka oto bakilek, pai ka rumah, sanang ba ibu bapak? Bamiang lalok di kasua, sanang di lapiak panjamuran. Ternyata kekayaan, harta benda, uang itu tidak jaminan untuk bahagia. Ado yang beranggapan, deh, kalau berhasil awak maambiak pangkek nan itu tu, iyolah bahagia nan awak. Beranggapan inyo bahwa dengan jabatan, bahwa dengan pangkat ia akan bahagia. Berbagai macam cara inyo dapat. Asa keinginan buliah. Asa keinginan tercapai, dapek pangkek, dapek. Tetapi susahlah sasudah itu tu. Susah nan didapek. Ternyato ndak di sinan latak kebahagiaan tu kironyo dah, Bapak Ibu. Uang bisa membuat orang bahagia, bisa membuat orang senang, tapi uang bukan jaminan untuk bahagia dan senang. Pangkat dan jabatan bisa membuat orang bahagia, bisa membuat orang senang, tapi pangkat dan jabatan tidak jaminan untuk bahagia. Justru di ma ko lataknyo kebahagiaan itu? Maha ndak dapek kito bali, murah ndak dapek kito mintak. Di ma lataknyo? Ko kaji awak malam kini, bapak-bapak. Kecek Nabi, "As'adun nasi man kana lahu qalbun alim, wa badanun sabir, wal qana'atu bima fil yad." Manusia yang paling berbahagia itu adalah manusia yang memiliki hati yang alim, hati yang tahu. Tanyato bahagia itu ndak jauah kironyo dek apak-apak ibu-ibu. Di hati latak tu. Di dalam tubuh manusia ada segumpal daging. Apabila baik yang segumpal daging itu, maka baik seluruh anggota tubuh manusia. Tapi apabila rusak, hancur yang di segumpal daging itu, maka binasalah seluruh anggota tubuh manusia. Ketahuilah, yang segumpal daging itu adalah hati. Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati lentera hidup ini. Siapa nyanyi itu, Pak Ibu? Hah? Yusra. Hah? Hati. Dek itulah urang tuo-tuo awak, Bapak Ibu. Kok ka pai bajalan jauah anaknyo, atau ka pai ka rantau anaknyo, ko nan nyo pasanan, hati-hati yo nak. Iyo ndak? Ado anak bajalan kaki, salah kaki-kaki di jalan yo nak. Mato-mato yo nak. Muncuang-muncuang di jalan yo nak. Kan ado itu pasan ero. Kan tetapi pasannyo hati-hati. Sabab kuncinyo hati. Kalau hati lah elok, kalau hati lah salamaik, pambicaraan elok, panglihatan elok, tangan elok, tingkah laku dan sikap awak, sabab barang sasuatu nyo barajo ka hati. Apo lai kito ka masuak bulan puaso, nan paralu bana kito tatak adolah hati awak. Sucikan hati awak. Kok ado sabalun-sabalun iko manaruah iri ati, dandam kusumat, mutu dandam, sombong takabua, buang lu. Dibarasiahan hati awak. Sabab seseorang hamba belum akan mencapai hakikat takwa sebelum nan di dalam tu nyo barasiah. Sebelum hatinyo tadi nyo tata lu. Ha? Hati. Ibu bapak jamaah yang hadir, yang dirahmati Allah. Jadi, orang yang berbahagia itu, orang yang paling bahagia itu, kata Rasulullah, adalah orang yang memiliki qalbun alim, hati yang tahu. Dari ma awak? Sadang di ma awak? Ka pai ka ma awak? Untuak awak ko nan paralu awak katahui, Bapak Ibu. Kan ndak panjang nak kaji ni. Dari ma awak? Sadang di ma awak? Ka pai ka ma awak? Untuak awak. Sabab, kalau lai tahu awak jo diri awak, Bapak Ibu, insya Allah awak tahu jo Tuhan awak. "Man arafa nafsah, faqad arafa rabbah." Barang siapo yang tahu jo dirinyo, mako sungguahnyo tahu jo Tuhan awak. Ako sabab kaji tu, Bapak Ibu. Dari ma awak? Tu dari ma lah, dari rumah tadi nyo kamari. Tantu doh. "Falyanzuril insanu mimma khuliq. Khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi wat taraib." Maka hendaklah insan itu memperhatikan dari mana dia diciptakan. Kadang awak kan dek lupo di asa ge, Bapak Ibu, tumbuah ungeh. Awak dek lupo jo asa awak, tumbuah sombong, tumbuah takabua. Dicaliak ka camin nan rancak kini, sa nan nampak di awak. Coba perhatikan. Dari ma awak dijadian dek Tuhan? Bu, Bu, talua itiak bara ciek siko? Ha? 2.000. 2.000. Tu asal kajadian itiak. 2.000. Talua ayam? 2.500. 1.500. Asal kajadian ayam. Asal kajadian itiak, asal kajadian ayam, 2.500 ciek. Asal kajadian awak manusia, jijik manusia itu sandiri maliek. Iyo tu ndak? Tacicia asal kajadian ayam di jalan, 1.500 nilai ciek. Tacicia asal kajadian manusia, jajok manusia itu sandiri maliek. A kato Ali bin Abi Thalib, "Ma balu man awaluhu nutfah, wa akhiruhu jaifah yafkhar." Apa sih yang dibanggakan oleh manusia itu, sedangkan awal kejadiannya setetes air yang hina, lebih hina dari asal kejadian air. Wa akhiruhu jaifah, dan akhirnya akan menjadi bangkai. Bangkai lauak maco bara sakilo? Ha? 60.000. Bangkai manusia, buru-buru urang mangubuan. Ado ka awak sombong lagi? Baharago bangkai binik, baharago bangkai maco daripado bangkai awak. Apa sih yang dibanggakan oleh manusia? Awalnya hina, akhirnya pun setetes air yang hina, akhirnya menjadi bangkai. Kok bapikia awak siko, Bapak Ibu? Kito bao marenung siko, ndak ado paralu awak banggakan. Ndak ado paralu nan awak sombongkan doh. Satenggi-tenggi pangkek awak, sakayo-kayo awak, sarancak-rancak awak, samo jak sinan asal awak sadoalah. Sakayo-kayo awak, satenggi-tenggi pangkek awak, sarancak-rancak awak, samo ka jadi bangkai sadoalahnyo, jatah caciang tanah. Ado di sinan awak. Apo nan paralu awak renungkan, Bapak Ibu? Ilang raso kesombongan awak. Ilang keangkuhan awak. Satu. Nan kaduo, untuak awak. Untuak awak dijadian dek Tuhan. Apokoh kebetulan sajo? Atau pai mambadek-badek labuah sawak ka dunia ko nyo buek dek Tuhan? Atau ado tugas nan mesti awak tuntaskan? Apokoh iduik manusia tu mulai dari ateh dunia tadi tu, buek nan katuju dek nyo, mati nyo kubua urang itu sajo, abih sampai di sinan? Tarnyato tidak. Untuak awak dijadian dek Tuhan. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidaklah Aku jadikan jin dan manusia, kato Allah, kecuali untuk beribadah, untuk mengabdi. Untuak itu kiro awak dijadian dek Tuhan, Bapak Ibu. Untuak beribadah. Jan mah dek ibu nangah lagu celo. Iduik hanyolah baibadah untuak mancari rida Allah. Iduik hanyolah baibadah untuak mancari rida Allah. Harato banyak, kayo malimpah, usah mambuek kito pongah. Harato banyak, kayo malimpah, usah mambuek kito pongah. Tambuah. Diagak dipikiri, ditanyo hati nurani. Diagak dipikiri, ditanyo hati nurani. Hakikat hiduik nan hakiki, mungkin alun kito sadari. Hakikat hiduik nan hakiki, mungkin alun kito sadari. Samakin batambah umua, nan tagang pasti ka kalua, nan tarang pasti ka kabua, nan iduik pasti ka kubua. Semoga kito manyadari, hiduik hanyo sabateh mimpi, manompang lalok di ateh bumi, manunggu takdir ampek kali. Ukua tibo bilangan sampai, ka pusaro tubuah barenai, ilang agak jo andai-andai, di sinan tahu dunia lah usai. Den cak bo. Ibu bapak jamaah yang hadir, yang dirahmati Allah. Kalau lah tibo di pusaro, lah tibo awak di liang lahat, di baliak papan nan sahalai, ndak ado guno awak bapikia sinan lai. Ndak ado panyasalan sinan lai. Nasi lah manjadi bubua. Ndak saketek mayik manyasa di sinan dek Bapak Ibu. Iyo kironyo apo yang disampaikan Al-Quran. Iyo kironyo apo yang diceramahkan oleh Buya dan Pak Ustaz. Kini baru ambo sadar. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ya Tuhan, kami sudah melihat, kami sudah mendengar, kami benar-benar sudah yakin. Oleh sebab itu, Tuhan, baliaklah kami ka dunia liak, kami ka baamal. Dia ado je guno dia? Ndak ado je. Kalau panyasalan di dalam liang lahat, panyasalan di dalam kubua, ndak ado guno lai doh. Nasi lah manjadi bubua, tangguanglah azab sinan. Jadi, kebenaran Islam itu, kebenaran Al-Quran itu, seluruhnyo akan meyakini, seluruhnyo akan mengimani, tamasuak urang-urang kafir tu, nyo yakin nanti di dalam kubua. Basinggang sinan. Itulah awal mempertanggungjawabkan perbuatan awak maso di dunia ini. Maleha kin, maleha kamari, buek iko, buek itu. Nan katuju dek awak, aja sampai bilangan sudah cupak panuah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Masuak ka dalam kubua tadi. Ha, di sinan tu basasa. Iyo kiro tujuah langkah urang pulang baliak maanta awak, ibu bapak. Awak hidup seperti sedia kalo baliak, tapi di alam nan lah babeda. Lain daripado amal ibadah awak, ndak ado nan ka manolong sinan doh, Bapak Ibu. Tigo nan ka maanta mayik ka dalam kubua tu, Bapak Ibu. Duo pulang ciek nan ka tingga. Anak kaluarga awak, sato nyo maanta ka kuburan, sato. Bahkan dengan linangan aia mato, dengan ratok tangih, tapi sakadar itu. Manolongan maratok, manolongan manangih. Tahu nyo ko apo parasaian awak tangguang di alam barzah? Ndak. Manangih. Paliang-paliang 2 ari, 3 ari, 4 ari lah kariang aia mato tu liak. Nyo lah sibuk dengan urusannyo masiang-masiang. Nan ka sawah lah ka sawah, nan ka ladang lah ka ladang, nan ka kantua lah ka kantua. Awak di sinan, abehan lah untuang. Urang lah galak takah nan biaso. Urang lah bausaho bakarajo takah samulo liak. Bahkan urang yang awak cintoi, urang yang awak banggakan, abih umua awak dek maabehan inyo. Maningga awak tu, Bu, Bapak, 2 ari, 3 ari itu paliang-paliang nyo sediah. Ado nan manyabuik awak iyo satia, iyo saiduik samati jo uda, jan picayolah Bapak lai. Hah? Takah tu lai, Pak, ibu-ibu. Iyo sayang uda awak ka awak saiduik samati. Pado awak mati, bialah inyo mati. Oh. Oh. Batanyo ambo ka ibu ciek. Tapi jujur jawek yo. Kok buliah piliah mamiliah, ma nan dapek dipiliah, Bapak Ibu? Ibu mati dulu atau apak suami ibu? Kalau samo tarangan. Ai, Bu, nah, awak dah kan lah jaleh kini tu, ah. Ah, sangan ko karate bapikia-pikia. Di apak-apak, ma nan dahulu mati, apak-apak mati lo atau ibu-ibu ko? Ah, cuma ciek ambo bana nyo pulang mangaji lah, beko yo ndak mau danga ambo salang saketo lah tadi. Sudah Tuanku Yusra bacaramah, urang basiarak laki bini. Jan lagi. Ruponyo ado urang di surau. Nah. Ko kaji ko. Orang suami istri, Bu, maningga ibu, manangih apak-apak ko kepergian ibu nan nyo tangih. Kalua aia matonyo, satitiak jadinyo, doso ibu-ibu abih. Sabaliknyo, maningga apak-apak ko, Manangih ibu-ibu, saembe aia mato ibu-ibu kalua, alun tantu doso bapak ko diampuni nah. Akan iyolah bodoh nah ibu-ibu, kini ibu-ibu doa mati. Nah, ulang ya. Maningga ibu dulu daripado suami ibu, manangihnyo apak ko, suami uda ibu ko. Kalua aia mato. Sairiang dengan aia mato jatuah tu, doso ibu-ibu lah habih. Sabaliknyo maningga apak-apak ko. Maluluang ibu-ibu manangih, maratok ibu-ibu dek manangih, saembe aia mato kalua. Alun tantu doso apak-apak ko diampuni doh. Baa kok takah tu? Karano aia mato kami laki-laki ko baharago. Alang kapalang kami ko, ndak amuah nangih kalua aia mato. Bukan bararti kami ndak pernah manangih, kadang-kadang ibu-ibu ko kan lanteh nah nganeh tu. Dek apak-apak ko ndak nampak dek inyo manangih, hanyo lanteh nganeh. Yo, Pak? Baa tangih kami laki-laki ko, Pak, Bu? Ndak baaia mato, ndak maluluang. Jadi, dek ibu-ibu ko nampak uda sudah ko, takah tu bararti nyo sadang manangih tu. Au buaklah, hiburlah diri. Baa tangih bapak ko, ya? Contoh, batagak kaki lutuik model ko. Batupang kapalo. Kok nan marokok, bairuik rokok dalam-dalam. Tu sadang manangih. Bia aia mato ka dalam, makan hati barulam jantuang. Atu tangih bapak. Aia mato jatuah. Aia mato ko pabilo ka dalam jatuah, bapak ibu ya, kuruih ya. Lai ado lah istilah aia mato jatuah ka dalam siko? Ha? Lai. Anak itiak putiah lah sakarek, batalua ampek lah samalam, takana jo raja diarek, aia mato jatuah ka dalam, sansai lah dandinyo. Ibu-ibu manangih, baa kok alun tantu doso apak-apak ko diampuni ibu-ibu, cengeng. Ko mambuka rasio, Pak. Jan picayo ka tangih ibu-ibu ko lai. Inyo indak nan sadang rusuah, bisa aja manangih. Bisa dek ibu-ibu ko. Iyo bana kalua aia mato, eh. Inyo indak ado sadang rusuah, sadang mampaulah-ulah ka apo. Awak dek sayang, awak dek ibo, dek cinta ko jua, mati lah badan. Jan padayo dek tangih ibu, eh. Aia mato ibu-ibu ko, aia mato. Entahlah. Jadi, sempat aia mato apak-apak tu kaluanyo, barati dek lah panuah tu wajar doso ibu-ibu diampuni oleh Allah. Nan kaji baa? Nan ka ibu-ibu manuang-manuang, kuah, kok mati ambo lah, kok bisa manangih dek apak paja tu. Kok lun ka manangih apak paja awak, dek awak mati, dan cik dah mati tu. Sanangnyo dek ka lain, ha? Mujuanyo dek ka lain, ha? Aja mati lah lu. Tapi lai maraso kailangannyo, lai rusuahnyo, lai sedihnyo, mati lah. Ha, enak. Mati lah. Iyo lai ado nan setia takah tu, apak-apak ko, apak-apak ko tu. Tapuji dek urang sakampuang ko ado carito, maningga urang rumahnyo. Sanjo tadi sudah takubua, bisuak paginyo lah tibo mayik mambawa aia sacerek manyiram pusaro urang rumahnyo tadi. Abih ko luhua lah tibo lah baliak. Patang ari lah tibo lah baliak. Ah, kecek urang kampuang, "Deh, yo satia bana apak tu. Yo satia bana uda tu, caliaklah. Ndak siang, ndak sanjo, ndak pagi. Nyo jadang pusaro urang rumah." Tu zahirnyo, Pak Ibu. Salidiak punyo salidiak rupo urang ko bajanji, Pak. Dek sakik samakin laruik, indak mungkin ka cegak lai, bapasan lah nan ibu tadi ko ka uda dah. Ndak ka mungkin panjang umua ambo lai doh. Cuman ciek bana pintak ambo ka uda nyo. Saindak ambo babini lah uda, ndak ambo larang nyo. Cuman tunggulah tumbuah rumpuik di pusaro ambo dulu. Patuiklah disiram pagi siang patang. Kalau lah lamo tanah kuburan tu lah sampai tumbuah rumpuik. Ibu bapak jamaah yang hadir, yang dirahmati Allah. Nan kaduo, maanta awak ka pusaro tu, Bapak Ibu, arato bando awak lai. Marengong onda, marengong oto, iko itu sagalo macam, jo kain salimuik, jo tandu, jo kasua. Pai maanta ka pusaro, pai. Terkadang, Bapak Ibu, arato ko, nan mati-matian awak dek mancari bagai. Alun mati awak lai doh, lah mulai awak jo pisahan. Ni picayo tu, tu. Alun mati awak lai doh, lah mulai awak jo pisahan. Awak buek rumah, sudah rumah. Awak bali oto, dapek oto. Tumbuah sakik, nyo antaan awak dek anak awak jo oto awak tadi ko ka rumah sakik. Malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek diraiah, malang sakejok mato, mujua sapanjang ari. Malang tapintak di nan tingga, mujua tapintak di nan pai. Maningga awak. Lai jo oto awak tadi tu awak pulang ko? Tak buliah lai dek udi. Oto awak ambulan ciek. Rumah nan awak buek tadi tingga samalam, lah agak samalam, salalok sinan ndak buliah urang lah tu. Urang lah sibuk mambuek rumah untuak awak. Dari kamar yang indah, kasur empuk tilam putih, kini harus berpindah ke kubur dalam perut bumi. Kan tu cak Rhoma Irama kan? Tingga rumah. Tingga oto, tingga sanak, tingga famili. Harato bando bak kato urang, jadi rabutan urang nan tingga. Kito ko mati talabariang surang, ondeh mai tangguanglah azab di alam baka. Kito ko mati talabariang surang, ondeh mai tangguanglah azab di alam baka. Tingga sabalah. Harato bando, sanak kaluarga, baliak pulang. Lain daripado amal ibadah, indak ado nan ka mangawan awak. Amal ibadah, kain basahan dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang. Amal ibadah ka dibawo mati, harato bando ka untuak urang. Kain basahan dibawo mandi, sudah mandi urang bawo pulang. Ho amal ibadah ka dibawo mati, bini ka dilamar urang. Kecek tukang salawek. Tingga awak sorang. Kok iko lah nan ndak ado dek awak mah. Alai dah. Sabalun Mungkar Nangkir datang, ko bagi urang nan lai solat, bagi urang nan lai baibadah. Sabalun Mungkar Nangkir tibo, datang limo urang dengan wajah yang begitu tampan. Mirip bantuak jo awak. Saruman jo awak, nyo duduak mangaliliang awak. Tanyo sorang-sorang, "Man anta?" "Ana Zuhur." "Wa anta?" "Ana Asar." "Anta?" "Maghrib." "Wa anta?" "Isya." "Anta?" "Subuh." Ternyata solat nan limo waktu tadi. Datang inyo pai mangawani awak sabalun Mungkar Nakir tibo. La takhaf, la tahzan. Jangan engkau sedih, jangan engkau khawatir. Sewaktu di dunia engkau repot karena kami. Kadang sakik, bapabatahan je mangarajoan kami. Kadang dingin, bakawan juo demi kami. Kini saatnyo kami mambaleh jaso. Tidur nyenyaklah engkau sampai hari kiamat. Seluruh pertanyaan Mungkar dan Nangkir, tangguang jawab kami manjawab, aman. Lalok lamak awak. Seluruh huru-hara tadi, inyo ka manyalasaian. Inyo mambaleh jaso solat awak tadi. Tapi baa solat nan kito lalaikan? Baa solat nan lai kito pabuek tapi lucah? Lai tantu urang siko lucah. Pai baralek wak lai, sumayang cah lu. Ka pasa wak lai, sumayang cah lu. Sumayang lucah namo. Utang tabayia lansai indak. Fawailul lil, neraka wail bagi orang solat yang lalai dalam solatnya. Lai solat, lai sumbayang, tetapi itulah jadinya. Rukun syaratnyo ndak paduli, sah batalnyo ndak acuah, wakatunyo model karet. Ndak utamo dek nyo solat tadi dek. Aja sampai bilangan sudah dianta dek urang ka pusaro. Baa parasaannyo sinan? Siapa yang meninggalkan sembahyang zuhur, marahnya Tuhan datang beransur, mendapat siksa di dalam kubur, daging dan tulang terasa hancur. Mendapat siksa di dalam kubur, daging dan tulang terasa hancur. Siapa yang meninggalkan sembahyang asar karena enggan ataupun ingkar, tanah di kubur rasa membakar, tiada tempat untuk menghindar. Tanah di kubur rasa membakar, tiada tempat untuk menghindar. Siapa yang meninggalkan sembahyang magrib, tanah di kubur rasa menyempit, menangis mayat menjerit-jerit, semakin lama semakin sakit. Menangis mayat menjerit-jerit, semakin lama semakin sakit. Siapa yang meninggalkan sembahyang isya karena digoda setan dan hawa, segala rezeki yang diterima akan ditanya lalu disiksa. Segala rezeki yang diterima akan ditanya lalu disiksa. Siapa yang meninggalkan sembahyang subuh karena enggan mengikut suruh, menangis mayat mengeluh-ngeluh, daging dan tulang hancur dan luluh. Menangis mayat mengeluh-ngeluh, daging dan tulang hancur dan luluh. Siapa yang meninggalkan kelima-limanya, marahnya Tuhan tiada terhingga. Diam di dunia, Tuhan tak rela, carilah Tuhan lain padanya. Diam di dunia, Tuhan tak rela, carilah Tuhan lain padanya. Ado maninggal seseorang perempuan, Bapak Ibu. Nyo punyo sudaro laki-laki. Dalam proses penggalian kubur tadi, di antaro banyak anggota manggali kubur, sato dunsanak laki-lakinyo tadi. Kubua sudah digali, mayik lah dimasuakan ka dalam, urang tantu babaliak pulang. Tibo di tangah parjalanan, auih tumbuah, litak datang, ado nan ka dibali, dirasok isi saku. Ruponyo dompet bindang. Diingek-ingek, dikana-kana. Onde katiko manggali kubua kakak tadi, rupo. Sinan dompet awak jatuah, iyo ingek na awak. Ka dikali kubua siang-siang ko tu tahu urang. Baa lah bantuak, si anu nyo kali kubua kakak liak. Ditunggu ari lah agak sanjo, magarik ka masuak urang lah langang. Kok ka dipadia dompet sinan, ko sudah manjua kakao tadi, wah. Nah, kan sadang elok banyak pitih, wah. Awak yakin iyo di sinan taikia. Nyo kali lah kuburan tadi. Saparo kubua tagali, manyambua api dalam kuburan. Lansuang sajo timbul dia. Manangih pulang. Ndak ado takana jo dompet tadi. Batamu urang gaek. Mak, baa kakak ambo maso iduik, Mak? Manangih ko. Eh, kakak ambo biaso-biaso je. Ndak urang jahek, ndak sagalo macam. Tapi, lah bapanek muncuang dan mangecek kakak. Kok sumbayang ko yo Baitullah sadakah. Lai jadi ndak tak diam itu, nan marusuah itu, nan manyakiti hati amak itu. Nyo kok jahek ko itu sagalo macam, maniayo urang, madiah pacilok datang, ndak. Urang baiak-baiak. Cuma nan sumbayang ko yo Baitullah je datang je. Gokil. Manyambua api di dalam kubua. Bu, tu tak lain manuang awak. Ado lah batinggaan sumbayang. Ha? Sumbayang luhua bara rakaat? Ampek. Sumbayang asar? Ampek. Ampek tambah ampek? Salapan. Pambukak pintu sarugo narapan guno itu. Magarik bara rakaat? Tigo. Tigo. Isya? Ampek. Ampek. Ampek tambah tigo? Panutuik pintu narako nan tujuah. Subuah? Duo. Panutuik doso siang, panutuik doso malam. Kiro-kiro nan ma nan ka awak tinggaan lai? Ha? Ma nan ka untuak Tuhan lai ado? Untuak awak sadoalah. Jan tingga-tingga aja sumbayang sudah ko dah. Kan iyo sabalun ko. Itu nan ka manolong awak. Itu nan ka manyalamaik awak. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Awal pertama kali yang akan dihisab di hari kiamat adalah solat. Apabila lancar urusan solat, urusan nan lain ka lancar. Tapi apabila kalentong-pentong urusan solat, urusan nan lain kalentong-pentong lah tu. Ibu bapak jamaah yang hadir, yang dirahmati Allah. Nyo tigo tadi ngabuk panjang nah, surah di nasi ko nah jadi tamat. Jadi jam bara lu, Bang? Nah. 7.30. Jadi orang yang bahagia itu adalah orang yang memiliki hati yang tahu dari ma awak, sadang di ma awak, ka pai ka ma awak, untuak awak, ko nan paralu ini. Ko nan paralu awak tanyo ka diri awak. Kok tibo sadang bak kini panggilan Izrail, tibo malaikat mauik, apo nan kan awak persembahkan? Apo Apo bakal nan lah awak sadiokan untuak manghadapi malaikat maut tadi ko? Nyampang diantan awak dek urang ka pusaro. Samantaro di pusaro tadi ko kalam, gelap, gulita, alah ko ado palito untuak panarang di awak? Tampek binatang kalo babiso, alah ko ado ubek panawa di awak? Himpunan partanyaan Mungkar dan Nangkir, alah ado ko jawabannyo di awak? Tempat yang sunyi, tempat yang sepi, alah ko ado kawan di awak? Itu isi imbauan kubua tiok ari, Bapak Ibu. Limo kali sahari samalam awak nyo saru dengan namo yang awak punyo. "Oi si anu, baa kok lamo nah, pulanglah lai," kecek tanah kuburan awak tadi. "Kok nyampang pulang, ambo tampek nan langang, nak jam sunyi, baolah kawan. Ambo tampek nan kalam, baolah palito, nak jam bakalam-kalam. Ambo tampek himpunan partanyaan Mungkar dan Nangkir, baolah jawaban. Ambo tampek binatang kalo babiso, baolah ubek ka panawanyo." Persiapkanlah jak kini, Bapak. Kemudian, yang lebih penting bana, sudah awak ketahui dari ma awak, sadang di ma awak, untuak awak Allah jadikan dan apo nan lah awak persiapkan. Lebih dari itu, orang yang bahagia itu nan dikatokan hati yang alim, hati yang manyadari, hati yang mangatahui, di mana pun nyo barado, sadang mangapo nyo, maraso tatap diparhatikan Allah. Ako nan kasadaran iman, Bapak Ibu. Afdalul imani an ta'lama annallaha ma'aka haitsuma kunta. Iman yang paling afdal adolah bahwa engkau sadar, bahwa engkau ketahui di mana pun barada, Allah besertamu. Ko nan takwa. Dan di dalam mangarjakan ibadah puaso, iko nan diparalukan. Dek tu nan dipanggia, nan diimbau oleh Allah untuak manunaikan ibadah puaso tu, allazina, orang-orang yang beriman. Hanya orang yang berimanlah yang bisa mangarjakan ibadah puaso. Sabab nan dikatokan orang beriman tadi, manyadari di mana pun nyo barado, Allah beserta. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Ka mana pun engkau berpaling, ka mana pun engkau menghadap, di situ wajah Allah. Ndak ado nan iko dek awak, ndak ado nan amanu tu dek awak, ndak bisa awak puaso. Sabab manusia bisa awak kicuah jo puaso ko. Puaso berbeda dengan ibadah-ibadah yang lain. Solat, nampak rukuak tagak. Zakat, ado si panerimanyo, ado barangnyo. Haji, apo lai. Tapi ibadah puasa hanya kita dengan Tuhan. Bisa untuak mangicuah manusia. Sudah sumbayang subuah tadi ko nah. Pabukoan tadi malam tingga aja sacambuang. Samba sahur tingga aja sakapiang. Wak pukua makan banyak-banyak. Ndak ado urang ka tahu. Kalua awak, awak bela teletai-letai model ko. Lawan pasal Pak, iyo, padahal sudah makan samandai. Picayo urang ndak? Picayo surang. Tapi kenapa kita tidak mau melakukan itu? Iman itu tadi. Kesadaran iman awak tadi. Bisa sajo. Malawan puaso awak sudah sumbayang luhua tu, kunci pintu sadolah. Kunci jendela awak minum samandai. Tu kalua lah mancari pabukoan sanjo-sanjo, picayo surang. Tapi kenapa awak tak mau lakukan itu? Jangan kato iman awak. Dek tu nan dipanggia oleh Allah manunaikan ibadah puaso. Ya ayyuhallazina, wahai orang-orang yang beriman. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana yang diwajibkan kepada orang-orang sebelum kamu. Mudah-mudahan kamu bertakwa. Qalbun alim. Hati yang menyadari, hati yang mengetahui, merasokan kehadiran Allah selalu dalam diri. Kalau iko nan lah tatanam di awak, kalau iko nan lah tumbuah dalam diri awak, berarti iman awak lah utamo, kato Nabi. An awak buek, memang manusia tidak malihat. Memang urang ndak manampak, tapi Allah memperhatikan. Allah melihat. Baa ko, ko tando ko? Taruih. Taruih. Nan kaduo, urang yang bahagia tu, kato Nabi, "Wa badanun sabir," adolah mamiliki badan yang sabar. Urang yang bahagia tu urang yang sabar. Dalam puaso awak dilatiah untuak sabar. Al-hafsu li nafsi ala ma takrah. Mengekang nafsu, maminjarokan nafsu atas apa yang tidak dia sukai. Kok kecek napasu awak baru mintak tu makan andaknyo. Kok kecek napasu awak, lah tangah malam takah kokon lalok ne, ndak mangaji tu doh. Kito lawan. Kito lah lawan. Nafsu yang tidak terkendali, nafsu yang tidak awak tawan dengan kesabaran, haram nan saketek, lamak dinyo daripado halal nan banyak. Nah, tu nan napasu. Sebab nafsu tadi ko tidak akan pernah merasa puas, dia akan selalu menuntut lebih. Awak kendalikan nafsu awak. Awak kekang. Melalui apo? Melalui puaso, awak kekang nafsu. Punyo pitih awak pambali, nasi awak, bareh awak, tahan, kato Allah. Awak tahan. Tu mangekang nafsu awak. Malatih kesabaran awak. Jadi, intinyo puaso tu mengendalikan diri. Di orang-orang yang sudah benar puasonyo, amarahnyo terkontrol. Emosinyo tajago, ndak murah marabo, ndak lakeh baturo-turo. Tapi tiok taun awak puaso, lapeh puaso di ari rayo, awak takah tu je nyo. Bararti puaso awak alun punyo kesan dalam diri awak. Rami pasa rang Batusangka, rami dek anak mudo-mudo. Okok puaso lai patang tingga, ona marapo takah itu juo. Bararti puaso awak alun, paralu awak tingkek. Mangendalikan nafsu. Manahan amarah awak. Nan katigo, ko mati lampu cek, ko dah sudah, nah. Nan katigo, orang yang bahagia tu, kato Nabi, "Wal qanaatu bima fil yad." Urang yang bahagia itu memiliki sifat qanaah dengan apo yang ado di tangannyo. Baa makasuiknyo memiliki sifat qanaah dengan apo yang ado di tangannyo? Basyukur di nan ado, pantang jo nan ndak ado. Nyo mangko sampik dado awak dek nyo, Bapak Ibu, mangko resah awak dek nyo, mangko galisah awak dek nyo, mangko acok naiak tensi awak dek nyo. Jatah awak modal dek nyo, awak baangan-angan nak iyo oto bedo dek nyo. Iyo tu ndak? Rasaki awak nyo gari dek Tuhan sagiko nyo, awak sagitu dek awak andaknyo. Paniang awak dek nyo. Di baa nyo urang yang bahagia tadi tu? Basyukur ateh nan ado, pantangan jo ndak ado. Carito almarhum Buya ambo maso mangaji di Payokumbuah dulu. Baliau mangaji, kecek baliau, maso susah nan ka dimakan payak. Jan ka makan jo samba ayam, jo samba lauak lai, dapek makan jo samba lado, salah mujua nan tu. Di apobilo ado kawan mambuek samba, manggiliang lado, beko dipasan tu, jan dibasuah lah batu lado, bia ambo basuah. Intinyo, beko bamasuakan nasi ka batu lado tu digalimbangan, kan lado je resek-resek lado tu. Atu maso susah mangaji. Pado suatu kali nampaklah dek kawan Buya tadi ko, Buya ko makan dak jo samba tu. Jo samba, jo garam sajo. Batanyo kawan Buya tadi ka Ngku, "Yo, baa ndak jo samba Ngku makan, Ngku?" Ah, jawek Buya ko, "Ambo bapantangan makan samba." Kalau lah dipantangan kan ndak ado pikia lah tu nah. Apak pantang makan lauak, pantang makan iko. Kan lai ado risau awak ko ndak ado tu deh. Walau pantang lah. Bisuak ari nampak dek kawan nan batanyo tadi ko liak. Banyak samba Buya ko, lauak ado, ayam ado. Tu dibaliak ah ka Buya ko liak. Kecek Angku, Angku bapantang makan samba, baa ko banyak samba Angku. Nyo pantang, bapantang, nyo ndak ado, cek kini ndak ado, ndak ado pantang. Aia kan talatak, ko ambo ndak ado pantang tu. Ha, sipaik kana. Sabab nan napasu ko, Bapak Ibu, lobo, tamak, sarakah tu dinyo tu. Saketek bisa cukuik, banyak amuah ndak sadang deh. Tu nan apa? Napasu. Ciek, duo ndak ah. Duo, tigo ndak ah. Ampek, limo ndak ah. Ado Cik Uniang urang Patandang. Ndak urang Pitandang, yo. Uniang ko mambuek rumah. Tibo urang Patandang ka rumah Uniang ko. Nah, urang Patandang ko kan urang banyak carito, nah. Dirapek lagu den deh. Gulai, gulai rimbang, gulai rimbang banyak incek. Ndak elok urang Patandang, urang Patandang banyak kecek. Jadi, Uniang ko sadang mambangun. Tibo urang Patandang tadi, ah, kecek urang Patandang. Deh, iyolah sanang Uniang ini. Oh, gadang rumah Uniang, yo. Bara pitih ko je, mungkin ampe aman. Ah, kecek Uniang ko, rumah yo di kau ko lah sudah. Tapi kosong jo, alun ado baisi lai doh. Lah sudah rumah, ado kurang lai. Iyo, kecek napasu kok kosong je. Iyo dek pitih lah sadang lai, rasaki sadang bari, babarilah lamari, babarilah sofa, parabotan. Tibo lah urang Patandang tu. Nyo ni, iyolah rancak rumahnyo ni, nyo macat gagahnyo. Alah pakai sofa, parabotan. Iyo, parabotan alah, sofa alah di kau. Tapi ndak ba-TV doh. Iyo kan? Lah bapasang TV, lah bapasang parabola. Tibo urang Patandang tadi, lah cukuik ko, Mai? Alun lai. Ah, lah ba-TV, lah baparabola lai, Mai, yo. Cik Uniang, yo. Iyo di kau, rumah lah sudah, sofa lah sudah. Pi, indak jo namo dapek dek supiak tu, di jodoh. Minantu lah lai. Lah dapek minantu? Ado sadako. Alhakumut. Tu nan napasu. Salalu manuntuik labiah, salalu manuntuik lah. Dari cupak lah nak ka talang, nak ka muaro paneh pulo, lah bacincin lah bagalang, mintak baduku. Oh, ameh pu. Nah, lobo, tamak, sarakah, kendalikan dengan sipaik kana'ah. Basyukur di nan ado, pantangan jo nan indak ado. Insya Allah iduik awak bahagia. Demikian dulu, Bapak Ibu. Taserak makanan pilihan nan boneh, baoklah pulang nan ampo, bia anaknyo tabang. Kok ado tagisia bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, ambo mohon maaf yang sagadang-gadangnyo. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.